Ha, ko nyo ko. Tigo garis ko lah partamo bana manjadi panyabab. Bah tu, Pak. Baiklah, iko namonyo garis panggarai. Nan iko garis kamiskinan, jo garis bansaik. Situ sakaro garis. Berarti bansaik tu sado garis tu, Pak? Iyo. Tu baca dulu, Pak. Ah, kini garisnyo ndak kito ilangkan, tapi kito ubah makna. Bisa ubah, Pak? Bisa. Buliahlah kito ubah. Iko kito ganti manjadi garis kekayaan. Nan iko kito ubah manjadi garis kejayaan. Nan iko kito ubah pulo manjadi garis kesejahteraan. Joko ambo ado bonus ciek, ambo tambah garis di tangan ko, namonyo garis kejantanan. Karano kito laki-laki. Yo, dapek. Ampek, ampek. Ni ndak? Ah, jadi ndak usah kito panjang leba, ambo lah tahu mukasuik situ di tangan. Dalam buluah ado buluah di sinan pandan nan baduri. Dalam tubuah ado tubuah di sinan insan nan badiri. Tabukakan aurat, tabuka pintu rasaki, jodoh langkah utamo sarato marato. Ah, itu kito paretongkan langkah ciek pa ciek. Jadi mangarati? Halo? Halo? Iyo, Ma. Sabanta yo, Ma. Ah, giko, Ma. Beko Papa telepon baliak, Ma, yo. Papa sadang ado pasien, Ma. Ah, jadi, Ma, jadi, Ma, jadi, Ma. Hati-hati yo, Ma. Ah, oke, Ma. Iyo, dah, Ma. Bye. Muah. Itu tadi jin apo? Apo disabuik tadi? Hah? Ndak ado ngecek-ngecek tu? Ndak ngarati bahaso, Pak. Ndak mangarati? Yo, ndak ngecek tadi? Yo, ndak ngarati bahaso. Kalau ndak mangarati, caronyo gampang. Nah, Pak. Cari di Google. Di Google? Ah, jadi kok ubek kan mato-mato tadi kan ado mato kan tu. Samo jin tadi tu. Ah. Jadi, di karek tigo, karek tigo, lah, ciek dimakan atau dimasukkan ka dalam aia minum, nan ciek dimasukkan ka dalam aia mandi, nan saparuah lainnyo atau salabiahnyo dibuang ka dalam banda. Beko dicampua jo bungo rayo, diagiah aia tujuah ragam, masuakkan saketek ciek nagan di dalamnyo, agiah luluak aia tabek nan warna itam, diaduak-aduak tigo kali, dihanyuikkan satangahnyo ka banda, satangahnyo ka dalam sungai, nan tu salabiahnyo bana beko disimpan di bawah biliak ciek, di bawah janjang ciek, tu diminum pulo ciek galeh. Ah, nah, sisonyo dipakai untuak aia mandi sabanta, Bu, sabanta ciek, eh. Sabanta, di aia mandi tu, yang untuak aia mandi tu dipakai mandi tigo kali dalam saminggu. Partamo hari Senin, kaduo hari Kamih, patang Jumaik, nan katigo hari Sabtu. Nah, untuak hari Senin jamnyo pukua 8 pagi, nan untuak hari Kamih pukua 1 siang, nan untuak hari Sabtu pukua 2 lewat 5 menit. Indak buliah labiah, indak buliah kurang. Kiro-kiro ado partanyaan? Ayo, Pak. Ah, tu. Panjang bana ndak ngarati ado, Pak. Nah, tapi ndak masalah. Kalau sakiro beko ragu baa caro mamakai ubek ko, apo-apo sajo yang ka dilakukan dahulu, ah, caronyo gampang. Buka sajo di Google, ado tu. Di Google, Pak? Di Google. Cari di Google ado. Baa caro manyiapkan ubek ko, ado di Google. Cari di Google. Ah, iyo. Jadi, supaya mampu ubek ko, supaya ado khasiatnyo, tantu pakai syarat. Nah, syarat nan harus ka dibagiah tu, saikhlasnyo sajo. Ikhlas, Pak. Saikhlasnyo sajo. Ambo ndak manantukan bara, dibayia, ndak. Tapi saikhlasnyo sajo, ah, cuma syarat ciek. Indak buliah di bawah 500 ribu. Tapi saikhlasnyo, Pak. Ya, tapi indak buliah kurang 500 ribu. Ni tu kalau ndak mungkin. Ya kan, jin tu dari Mesir, jauah. Datang kamari kan? Oh, pulang, ya, 500 ribu. Jadi, biaso sajo tu, ya, tu. Picayolah, iko nan paliang murah tarifnyo. Bocok situ. Sini, ambo kiro cukuik. Jadi sajolah. Kalau beko ado keraguan, kebimbangan, indak sempat datang kamari, sarupo bak tadi. Caliak di Google. Ah, kiro-kiro itu sajo, ah, dibawa iko pulang. Iko dibawa pulang, iko dibawa pulang. Nah, satu. Terus sekali, Pak. Baik, Pak. Nan dibawa tadi, alah dibahas ko saparo, dimakan saparo, ditampek aia saparo, nan sisonyo dibuang, dianyuikan ka banda. Ya. Kalau ado yang lupo beko, caro-caro pamakaian ubek ko, baliak-baliak. Caliak ka Google. Ah, caliak. Itu saja. Mau pulang lah, Pak. Ah. Banyak, Pak. Terima kasih. Ah. Eh, tapi takana tadi, namo siapa? Lupo. Lupo, Pak, namo, Pak. Namo situ lupo, Pak. Kalau Pak lupo namo, Pak, caliak di Google. Ya.